Bhai, non lom along ton pirthe ke dono ta. Lapu tilai dolai narsini. Hem kedo thu ong ne phusi kai no thu pon ente. Mai dono ong. Piso en rong nangpo bo. Pisi ke aptur mati ko je buhu. Oh, jangja bojo. Vang ko, vang. Vang oi kali lo, vang en lo ho. Nai ni nai pulo ti sala pha. To ti ho. Pisi ke tilai le ke matha rai mati ko. To join ho. Laso lockdown vai lo vai chen pen iphu non lap lo ko hem lok kedo. Hong jui dam mo ko ante. Na baba na na. Parnisi malom kejui dam ta phobat lo ko police nangkepam. Oh, ante hem do join noi. Hem kedo ong ta kedo nulo ti ko ke bor lo ho. Koson lo na online class ke ho? Hai, do join ko chethan ale velo. Phaltu lo. Kopi apot mati ko la handset ke ho? Thang ta buji je ningkang et mati ko. Hei, ko lake anang novet kali lo, angton lo ne ta thang er ta buji je lo ho. Son ma ko, neke ne novet bon pu ko anta. Son sai de lo ti bhai. A lockdown ta keding par le ko. Piso en rong nangpo bon la ali avelo so por hi. Ai ko sem lo ti ho. Hem chethan ai hedet lo. Ha ha ha, homan lo bo. Homan lo ti. Oi, so chupindak ta nang hem vang tho bo mo ne tovar chetong. Phaltu lo ko somi ta chupindak ong amonit ta. Di, mat si apo ke ingnar rung tang un pule ko. Di, ahok ko chupindak pik la. Longle ingnar achicho pute rung un ko ne ta. Di. Ahok lo ko. Eh, ko jangja. Mo laso chupindak vanglo pute itum ta chupindak dunjet nang ko di. Ahok ko paphlop eng nang ko la. Jaho vang lo. Oi, chebuhu jangja, pilok lem. Nangphan nangkiro lok ko. Ahok vek. Nephan ta nangro vang dudu pe ko. Du te mati ko, mat si nangpo ke an kethek le ko. Ahok lo ko nang puta. Pini ta nepo ke JCB van le po ko hum ke. Opaya. Lit ong ba bhai la-an ke. Lit le ti ko. Nepo along tangka do mati ko. Lalo, nepo ta kom ke ko sita. Ti ko jangja. Ahok ko, itum apo ta kom ke di, nepo ta tir lap lang non ko ke. Koson mati ko marli ho. Do join no, bang ke jubuhu apo ke sang bosta isi hisap lut si ko amu ko-an ma ke do pu. Chobai bo ko. Chobai sop alang ko. La jangja apo ta kom ke ko yo. Patumi ke bang e jangja apo ke langroi isi alang jundet ko. Uf, ko la-an ke ko. Uf, kali lo, ahok alam lo. Ko, ne tha pulote nepo aphan pudampo penap kelang pajunpo. Dei, to tha, dampo. To, dah. Paludetlo ko ti jubuhu. Paludetlo ti, paludetlo. Apo aphan chethan dam ahiu tanpikpo ko la. Pachethan dam nang ko ma nang pachupindak karet toi ma. Dah, itum ta jui dam rong na ho ani angsa. Kurang chelang rong na hem dora chilele. Dah. Nang ikun ta abisi chongthujetpo. Ekdom bang nangpaphlung re titi ko. Hehehe. Pini ke limit lo ti ho. Nangphlung pelo. Dah.